Manifestante sira ezije karta formál husi Parlamentu Nasionál kona-ba kansela sosa kareta foun. Estudante universitáriu sira hamutuk ho sosiedade sivíl, akademista no negosiante sira segunda ne'e halo manifestasaun iha resintu Parlamentu nia oin, hodi ezije Parlamentu Nasionál atu kansela desizaun sosa kareta foun ba deputadu sira, altera lei pensaun vitalísia, no mós halakon regalias ba deputadu sira. Relasiona ho ezijénsia husi manifestante sira ne'e, bankada CNRT, KHUNTO no PD, liuhusi konferénsia imprensa, deside kansela sosa kareta foun ba deputadu sira. Maibé manifestante sira la fiar ho deklarasaun ne'e, tanba konsidera hanesan deklarasaun polítika de'it. Kanselamentu ba ida-ne'e, ida-ne'e tenke deklara ente, tanba ami-nia petisaun hatama ona. Ami husu ba bankada parlamentár atu tenke halo audiénsia ba ekipa EUTL antes desizaun ne'e denuncia ba públiku. Para nune'e ekipa parte EUTL mós bele deklara ba públiku katak iha ona rezultadu ida ke mais justu no apropriadu para ita bele kontinua akompaña dinámika polítika ba oin. Pa razaun ami-nia petisaun submete ona iha dia 9, no petisaun ne'e ami ezije kestaun haat. Maka Prado ne'e rasik, lei pensaun vitalísia, lei manifestasaun no mós investe ba setór estratéjiku. Tanba ne'e, ami prefere para tenke bankada parlamentár sira tenke halo audiénsia ho ekipa EUTL para denunsia ba públiku katak tenke buka alternativa hamutuk para rezolve kestaun sira ne'ebé EUTL nia ezijénsia. Tanba atu deklara ba públiku tenke iha audiénsia entre portavós EUTL, responsavel EUTL, no mós Parlamentu, para deklara ba públiku, ho konsientemente, onestamente, katak loos duni, ita tenke rezolve problema sira ne'ebé ezijénsia EUTL nian, ne'ebé reflete no reprezenta povu tomak nia interese. Iha parte seluk, vendedór José Fátima mós konsidera desizaun kansela sosa kareta ne'e la klaru, tanba la iha karta formál husi Prezidente Parlamentu Nasionál. Desizaun halo anulasaun ida husi karta Parlamentu Nasionál. Ne'e mak injustu husi bankada sira, husi Prezidente Parlamentu para asina katak desizaun ne'e anula ona. Labele sosa ona. Se lae sira ko'alia de'it, ikus mai sira ko'alia sira-nia desizaun ida-ne'e bele bosok, bosok, bosok ami povu. Tanba ami hatene. Ami hatene tanba hanesan sira iha eleisoens demokrasia ne'ebé mak iha, sira ba kampaña sira hatete dehan katak ami vota ba sira para adia ami-nia moris. No fim, ami vota tiha ba sira, sira ba ukun, la haree ona ami-nia nesesidade, mas haree fali sira nesesidade, ne'e sira bosok ona. Tanba ne'e mak iha desizaun Parlamentu ne'ebé mak bankada, kada bankada sira deklarasaun, ami seidauk serteza katak sira deklarasaun ne'e loos, mas ami husu para sira tenke halo desizaun ida, asina husi bankada no Prezidente Parlamentu Nasionál, para hateten katak desizaun sosa kareta ne'e anula ona. Orsamentu fila fali ba kofre de Estadu, orsamentu ida-ne'e ita aloka fila fali ba setór produtivu. Iha deklarasaun kona-ba kansela sosa kareta foun husi deputadu sira iha Parlamentu Nasionál ne'e, bankada opozisaun Fretilin no PLP la marka prezensa. Abraão Amaral, GMN.